Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Ikiganiro ca kindi nyene ni nyibutsa akaranga, kwibutsa imico myiza yamye iranga Uburundi, tugashimikira cane ku Kirundi. Uyu musi rero murabona yuko ndi impande y'umurima w'ibiharage. Ibi biharage rero ntibirabagagwa, buno rero bitarabagagwa, imico y'Abarundi ivuga yuko badashobora kuyisoromako izi mboga mubona bita imikubi. Bati kubera iki? Bavuga yuko umuntu ariye imboga z'ahantu hatabagawe aca agwaragurika, akagira amagara make. Bavuze ngo urya yariye imboga z'ahatabagaye, uca ubona uramwivyira ugasanga afise amagara make make. Nibo bagereranya yuko yariye imboga z'ahatabagaye. Umuntu aca yibaza ati none ni kubera iki boba baragize umuziro kurya imboga z'ahatabagawe? Kuko umuntu agiye mu ndimo, uravye ugaca ngaha mu ndimo hagati, uba uriko urahatsindagira. Bica bituma rero urya aje kubagara haca hamugumira, agasanga na vya biharage abiciye imizi. Nico gituma bavuga yuko kizira rero gusoroma imboga ahantu hatabagawe. Umuntu rero ahengera bahejeje kubagara, agaca aca ya mikubi akaja kuyifungura. Nuko rero ijambo twize uno musi ni kurya imboga z'ahatabagawe. Bavuze ngo urya umengo yariye imboga z'ahatabagaye aba afise amagara make. Nuko rero icigwa c'uno musi naho kigarukiye, ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro.